Амӑшӗ ҫӗвӗҫ пулнине, ача чухне пӗрле утиялсем ҫӗленине астӑвать ӑста. Ҫывӑх ҫыннинчен вӗреннӗскер ӳссе ҫитӗнсен чӑваш халӑхӗн капӑрлӑх хатӗрӗсене тума хӑнӑхнӑ. Халӗ хӑй патне шкул ачисем, ялти хӗрарӑмсем вӗренме ҫӳреҫҫӗ. Пӗлӗвне тарӑнлатас тесе Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче куҫӑмсӑр майпа технолог профессине алла илнӗ. Комсомольски районӗнче пурӑнакан Луиза Носкова ӑста патӗнче хӑнара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Ҫемйипе Йӳҫ Шӑхальте пурӑнаканскер тӑван ялне Шурут-Нурӑса час-часах ҫӳрет Луиза Николаевна. Ҫуралса ӳснӗ ҫурт алӑкӗсем ҫине ашшӗ-амӑш пурнӑҫран уйрӑлсан та ҫӑра ҫакман. Тӑван кил ӑшшине вара ӑста капӑр тумлантарнӑ пуканесем упраҫҫӗ. Паянхи куна вӗсен шучӗ 42 ҫитнӗ. Тӗрлӗ ҫӗртен кӳрсе килнӗ пуканесем Луиза Николаевна аллине лексен чӑн-чӑн чӑваш пики пулса тӑраҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра хӑйсен черетне тепӗр ҫакӑн чухлӗ пукане кӗтет. 1999 ҫулта кӳршӗ ялти ал ӗҫ ӑстипе ҫывӑхрах паллашнӑ Луиза Николаевна. Эп ун патне йӑтса кайрӑм шӑрҫасем. Шӑрҫасем йӑтса кайрӑм та Людмила Степановна теп, мана теп тархасшӑн, ман юрлас килет, ман ташлас килет, ман хушпу тӑхӑнас килет, мана тархасшӑн туса пар. Луиза Николаевна тет, мӗнле туса пар? Туса пар мар, хӑвӑн вӗренес пулать тет. Вот ҫавӑнтан ман пуҫланса карӗ. Тухьясем, хушпусем, масмаксем, чӑваш тӗрриллӗ мӑй ҫыххисемпе хӑлха ҫаккисем ӑсталать халӗ маҫтӑр. Вӗт шӑрҫаран тунӑ ӗҫӗсем, ҫыхнӑ тапочкисем те тем чухлех. Вырӑнти Шӑхаль фольклор ушкӑнне ҫӳрекенскер юлташӗсене те капӑрлӑх хатӗрӗсем тума вӗрентнӗ. Каҫсерен хӗрӗпе лараҫҫӗ. Шкулта вӗренекен хӗрачасем те вӑхӑт тупӑнсанах Луиза Николаевна патне васкаҫҫӗ. Илемлӗ япалана тӑхӑнма яланах кӑмӑллӑ, анчах ӑна хӑвӑр алӑпа ӑсталаса тӑхӑнни тата та паха, тесе вӗрентет вӗсене хӗрарӑм. Эпӗ пӑчкӑ чухнех ман анне ҫак ӗҫсемпе ӗҫлетчӗ, мана вӗрентетчӗ. Эпӗ ҫакна пӗтӗмпе тума аннерен вӗреннӗ. Халь, халь те ун вӑл вӗрентнӗ ӗҫсемпе эпӗ тӗрлӗрен олимпиадӑсене, конкурссене хутшӑнатӑп. Тӗрлӗ вырӑнсем илетӗп. Мана хӑш-пӗр чухне вара пырса кӑтартаҫҫӗ. Луиза Николаевна, эпир туса пӗтертӗмӗр. Ак кун пек пулчӗ. Эп мӗнле савӑнатӑп ҫавӑншӑн. Ҫынна савӑнма нумай та кирлӗ мар иккен. Ҫынсене усӑ тӑвас килет. Ыйтаҫҫӗ, Луиза, ҫам пек туса пар-ха, масмак туса пар-ха. Укҫишӗн мар, ҫынсене усӑ пулма пултарнишӗн, хама усӑ кӑтартнишӗн питӗ савӑнатӑп. Ялти ал ӗҫ ӑстисем улах кружока пуҫтарӑнаҫҫӗ, пӗр-пӗринчен те вӗренсе пыраҫҫӗ ылтӑн алӑллӑскерсем. Килте вара Луиза Николаевнӑна мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе хӗрӗ хавхалантарсах тӑраҫҫӗ. Луиза Николаевнӑна пӗлетӗп, питӗ ӗҫчен, питӗ активлӑ, ҫавӑн пекех ӗҫе пуҫласан вӗҫне ҫитерме пултаракан хӗрарӑм пек. Мӗншӗн тесен ҫакӑн пек пуканесене, ҫакӑн пек ӗҫсене тума питӗ нумай чӑтӑмлӑх кирлӗ, питӗ нумай вӑхӑт кирлӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ унпа мухтанатӑп та. Вӑл ман йӑмӑк пулнӑшӑн, ҫакӑн пек ӗҫсем тума пултарнӑшӑн. Луиза Николаевна ӗмӗтсемпе хавхаланса пурӑнать. Ҫитес вӑхӑтра вӗтӗ шӑрҫаран пысӑк хурӑн, илемлӗ чечексем ӑсталаса чӳрече янахӗсене илемлетесшӗн вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.